Aap, tassa aajuku kalaallit takusinnaavagut nunanut allanut unammisartut arsarnissaminnut piareerluinnartut tassa Italiami. Tassa aajuku kalaallit takusinnaavagut tunngasortunut qaammasunut kiatillit unamminissaminnut aajuku piareerluinnalerput. Tassa CONIFA Euro 2026 Insubriami bronzennanniunnaq aajuna aallartilluinnalerpoq, tassanilu kalaallit unammisussaavaat Kanton Ticino unammillugu aajuku aallartipput. Tassa kalaallit arsartorivaat takoqqaarsinnaavugut taakku unamminerup aallartinnerani. Tassa målimiittuuvoq Brian Rosing Kleist nummer 1. Taava assersuisuni forsvarini saamerliuvoq. Offsidersimavoq Italiamioq. Tassa forsvarit takoqqaalaarallassagut. Saamiata tungaani Adam Eiler nummer 8. Taava qeqqani pingasuupput nummer 18 Angutivik Gundel Kolding, nummer 5 Patrick Frederiksen kiisalu nummer 6 Milo Jensen. Bakkimilu talerperlermi inissisimavoq Søren Kreutzmann. Taava midtbanemi kinguarsimakannersut marluk tassaapput nummer 9 John Louis Broberg aammalu nummer 22 Malik Jensen. Qeqqanilu siuarsimanerulaarluni Ari Hermann nummer 19 inissisimalluni. Taava siukkani tassa saarlerni nummer 10 René Eriksen Petersen aammalu Niklas Tustrup inissisimapput. Tassa kalaallit sungiusaasuata ikiortaa Nukannguaq Zeeb eqqaavaa uani unamminermi utaqqimaalaasallutik aallaqqaammut tassa pingaarnerutillugu imminnut illersornissartik ataqatigiittumillu taanna ingerlanissaa eqqarsaatigalugu taamaattumik kinguarsimakanneqqaarniarlutik eqqaavaa. Tassa aamma uani trinngorniunnermi taanna pingaaruteqassagami aallartilluarnissaq minutsit 90 ingerlaneranni ajugaaniassagunik. Kalaallit siumut talerpiata tungaatigut saassussipput. Arsarli Italiamiuninngaanniit siulliuffigineqarluni anisinneqarmat, taamaalillutik kalaallit talerpiata tungaaninngaanniit ilummut aallartitsissapput, aajunalu Søren Kreutzmann arsaq tiguaa. Tunniullugulu kingumut Patrick Frederiksen. Kisianni dommeri siggarsimavoq. Ilummilerujunnerani immaqa niuni kivissimagaa. Arsaq tunniunneqarpoq målimiittup siulliuffigalugu. Talerpiata tungaatigullu saassussipput. Offsidertoqarmalli maannakkut kalaallit saamiata tungaaninngaanniit assersuisarfimminniit arsaq aallartippaat. Tassa uku unammisaat Kanton Ticino puljeminni aamma, puljep aappaani nummer 2-nngornikuupput, soorlu kalaallit puljeminni aamma 2-nngortut, taamaattumillu ullumikkut bronzennanniupput, tassa etsinngortut finalemi kingusinnerusukkut ullumikkut ingerlanneqartussami imminnut naapittussaapput. Ticinomiut siumut talerpiata tungaanut tunioraappaat. Siumut illuata tungaanut tunniunneqarpoq. Søren Kreutzmannip aajuna saamiata tungaani saassussisoq assersorpaa. Niklas Tustrup aamma assersueqataavoq. Tassa taanna malunnarpoq Tamarmik kinguaqataasarput aallaqqaataani uani unamminerup. Målimiittup ingerlaannaq Brian Rosenkladtip siumut Niklas Tustrupimut. Niklasip uterteqqillugu Søren Kreutzmannimut. Aamma uterteqqillugu målimiittumut. Patrick Frederiksen. Talerpiata tungaanut Søren Kreutzmannimut. Aamma Niklas Tustrup siumut aamma tunilluarneqavippoq aamma qeqqanut aajuna saamiata tungaanut tunniullugu. Kisianni John Louis Broberg arsaq annagamiuk arsaq siumut ingerlaannaq TCI-nermiut ingerlakkaluarpaa kisianni kalaallit målimiittuanit tiguneqaqqereerpoq aammalu assersuisut aajukua tunereerlugit siumut ingerlaannaq. Illuatungaani aana Niklas Tustrup aamma tunilluavinneqarluni aana kisianni dommeri siggarpoq aammalumi Niklas Tustrup aajuna målmandi aporamiuk mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Niklas Tustrup Johansen tassa aajuna mianersoqqussummik minutsit tallimat ingerlareernerani nittaavigineqarpoq. Uani tassa arsaq qeqqanoorneqartoq tamarmik periarfissaqaramik saassussisoq aammalu målmandi taamaattumik soorunami Niklasip periarfissaq ammammat siulliuffigereeraluarpaa kisianni dommeri tassa naluarpaa mianersoqqussummik tunineqassasoq. Aamma tuniorput assersuisut målmandivorlugu siumut saamiata tungaanut. Aamma uterteqqeriaraluarpaat aammalumi aningajaavissaq målmandip angumerivaa. Tassa ippassaani unamminerup aappaani kalaallit arsarluartorujussuullutik ajugaanikuupput. Taamaalillutik puljaminni nummer to-nngorlutik unammineq siulleq ajorsarnikuugamikku. Taamaattumik ullumikkut trinngorniunnermut ingerlaqqillutik. Kalaallit saamiata tungaani saassussiarfimminni qeqqanoorussanngorput. René Eriksen Petersen saassussilluarami taakani. Takusinnaavarput akunna John Louis Broberg qeqqanooriartorluni. Arsaq tiguaa. Aakkulu assersuisut anginerumaartut. Målip napasuata eqqaanut inissipput aammalumi iluatsivillugu torrallaavillugu Angutivik Kundel Collin isertitsivoq minutsit arfineq-pingasut ingerlareeginnartut taamaalillutik kalaallit siuarput ataaseraarlutik. John Louis Broberg qeqqanuugaa periarfissinngivillugit assersuisut Angutiviup niaqquminik torrallavillugu isertippaa. Neriuppunga arriillisillugu takulaarsinnaassagipput. Qeqqanoorluikkamiuk aamma John Louis Broberg. Uani arriillisinnerani takunngitsoorparput qaangiuttorlu takuteqqikkamikku, neriuppunga kingusinnerusukkut takuteqqinneqarumaartoq. Tassa kalaallit aallartilluipput una sungiusaasup ikiortaata Nukannguaq Zeebip eqqaasaa malillugu assersuilluarniarlutik taavalu ukua immaqa qeqqanoorinerit dødboldinik taaneqartartut atorluarniarsarinissaat tassani eqqarsaatigalugu aamma taanna iluatsittorujussuugaat. Takusinnaavoq aamma tassa tamarmik assersuilluartorujussuupput. Kalaallit siumut ingerlaannaq. Målimiittulli siulliuffigalugu peerpaa. Tassa uku kalaallinit siukkat sukkasoorujussuugamik taakku atorluarlugit siumut arpatasseriarneqartartut malunnarpoq aamma una. Offsidersimasorli linjedommeri, tassa sinaani dommeriusoq nappaavoq. Ajorunanngikkaluarpoq. GSS-inermiut talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Kisianni tunniuteriaraluartik iluatsinngimmassuk kalaallit målimiittuanut Brian Rosing Kleistimut arsaq apuuppoq. Brianillu aana assersuisuminut. Talerpiata tungaani Søren Kreutzmann. Aamma qeqqanut. Uterteqqillugu. Tunioralluarput talerpiata tungaatigut maannakkut Niklas Tustrup Johansen aamma tunioralluarpaa aamma sukkaqisumik qaangerpai aamma målmand kiserngorullugu målillu uniulaalaannguarlugit. Niklas Johansen. Periarfissarujussuaq pissarsiarivaa. Tassa sukkasuujugamik tunioraatillaqqillutillu tassa takuagut taamatut assersuilluareerlutik tunioraatipallassinnaasuugut siumut periarfissanik pissarsilluartarsinnaasut uani takutinneqarpoq. Saamiata tungaatigut aamma siumut tunniuteriarneqaraluarpoq kisianni GSS-inermiut målimiittuata arsaq tiguaa. Siumoorlugulu kisianni annertoqarsimasoq saamiata tungaani. Ajorsimannginnami aajuna piareeqqippoq. Frispark. Isertitseqqaartuusup Angutivik Gundel Koldingip målimiittumut Brian Rosing Kleistimut siumullu Niklas Johansen aamma tunineqarpoq. Kisianni GSS-inermiuninngaanniit arsaq siulliuffigineqarluni målimiittumut utertinneqarpoq. Aamma målimiittuminngaanniit siumut saamiata tungaanut. Qeqqata tungaanut periarfissarsiorput aammalu ungasiani iserteriaraluarpaat GSS-inermiut kisianni målit uniorlugit taamaattumik aajuna kalaallit målimiittuata Brian Rosing Kleistip arsaq aallartissallugu Angutivik Gundel Koldingimut tunniuppaa uterteqqillugulu. GSS-inu arsamik ingerlatsipput tunniunneqarpoq siumut talerpiata tungaanut. Kisianni Adam Eilerip arsaq siulliuffigalugu aamma qeqqanut Patrick Frederiksenimut, Patrick Frederiksen Angutivimmut, Angutiviup siumut. Aamma ajunngivissumik tunniunneqarpoq qeqqanullu periarfissaq aana. Ari Hermannip kisianni suli tunniutinngikkaa arsaq GSS-inermiunit siulliuffigineqarluni anisinneqarami taamaattumik kalaallit aamma saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoqeqqittussanngorput soorlu Siullermik taamaaliormat taanna isertippaat, takussavarput iluatseqqissinnaanerat. John Louis Broberg. Takanna peqanoreqqissalluni piareersarpoq, aajuku takusinnaavugut kalaallit angisoortatik. Takanna taartorujussuupput. Tassa kalaallinik uku angisoortaat Angutivik Kondel Kolding isertitseqqaartuusoq, aammalu Milo Jensen, Patrick Frederiksen. Takanna inissipput Malik Jensenilu. Iluatseqqissinnaassanerpaat takussavarput John Louis Broberg. Tassa takuarput siulleq inissilluartorujussuugamikku aamma una. Ala. Iluatsingajalluinnarpaat. Tisiinormiunilli arsaq peerneqarpoq Adam Eiler qeqqanut. Kisianni Tisiinut målimiittuatsiorarlugu ingerlaannaq siumut isimmippaa, kisianni niaqumminneqarpoq kalaallinik assersuisuninngaanniit aakulu talerpiata tungaanut. Ari Hermannip Niklas Johansen tunigaluarpaa iluatsinngitsoorlugu aamma aajuku periarfissarsioqqipput. Tisiinumik. Tassa minut 16-it ingerlareerput, kalaallit ataaseraqqallutik Angutivik Kondel Koldingip niaqquminik isertitaanik. Uani nummer 3-nngorniunnermi bronzennanniunnermi CONIFA Euro 2026 Insubriami Italiap avannaatungaani ingerlanneqartumi. Arsaq anivoq, taamaalillutillu kalaallit assersuisarfimmi saamiata tungaaniit arsamik ilummiluussipput. Uani minutsini siullerni taanna iluatsittorujussuugaat kalaallit assersuilluarlutik aallartinniarnertik aammalu sukkasuumik siumut saassusseriartarlutik ulorianavissunik. Tisiinu arsamik tunioraateriarput, kalaallit inissilluaqqareerput assersuinissaminnut. Siumut tunniuteriarneqartoq kalaallinik aamma siulliuffigineqarpoq. Aamma uku qeqqaniittut angigamik qulaatigut tamatigut siulliuffigisarpaat niaqummillugit. Tisiinu assersuisarfimminni paani tungaanut, qeqqata tungaanut, aajuna naqqatigut tunioraateriarpaat periarfissarsiorlutik saamiata tungaanullu tunniullugu. Arsaq. Kisianni utaqqisimavoq. Tuniorarneqartoq saamiata tungaaniittoq. Taamaattumik kalaallit frispark aajunalu målimiittoq Brian Rosenkleist. Milo Jensenip målimiittumut tunniullugu, målimiittullu siumut saamiata tungaanut tunniuteriaraluarpaa, kisianni arsaq attorneqarnani animmat maannakkut Tisiinu arsamik aallartitsipput. Saamiata tungaani, qeqqata tungaanut. Aamma tunniunnerlunneqartoq Tisiinukkunniit ingerlaannaq sukkasuumik siumut talerpiata tungaanut. Niklas Johansen periarfissarsiorpoq. Arsarli anivoq. Taama Taamaalillutik Tisino. Måliminngaanniit arsamik aallartitsisussanngorlutik aajukulu saamiata tungaanut aallartippaat. Tassa uku aamma Tisinokkut kalaallit takoreersimarpasippaat unamminerit siulliit, taamaalillutillu tassa piareersarluarfigereerlugit arsartuit ataasiakkaat immaqa qanoq ulorianarsitinnginnissaat aamma piareersarluarfigereerlugit aajuku tunioraat assersorluarniarsarivaat arsarlutik tiguaangamikku siumut sukkasuumik. Saassusseriataartarlutik ulorianavissunik. Milu Jensen uterteqqillugu Patrick Frederiksenimut, Patrick siumut. Ari Hermannimut, Ari uterteqqillugu Angutivik Kundel Kolinimut. Patrick Frederiksen talerpiata tungaani siumut. Niklas Johansen tunillugu uterteqqilaarlugu Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmannilli iliminut tunisaqarnani arsaq Tisinermiut siulliuffigamikku sukkasuumik siumut periarfissarsiorput. Qeqqanoorneqareeraluarpoq kisianni Patrick Frederiksenimit arsaq siulliuffigineqarluni. Suli periarfissarsioqqipput Tisino talerpiata tungaani. Qeqqanooriarneqarivaat. Arsaq siulliuffigalugu aamma periarfissittoorpaat Tisinermiut. Qatalu tungaani inissaqarluartinneqarnini atorluarlugu Tisinermiup nummer qassit takunngitsoorpara, nummer 9 isertippaa. Uani arsaq qeqqanoorneqartoq perluarneqanngitsoorami aajuna takussavarput. Inissilluavikkamiuk sakkortuumik aamma isimmillugu, taamaalillutik tassa minutsit 21 ingerlareersut unammisut naligiilerput tamarmik ataaseraarlutik. Arsarlu kalaallit qeqqaninngaanniit aallartippaat. John Louis Broberg, Ari Hermann, saamiata tungaanut Angutivik Kundel Kolinimut. Periarfissarsiorput. Kisianni Tisinermiut assersuisuisa arsaq siulliuffigalugu målmandiminnut, målmandinnut uterteqqillugu kalaallillu assersuinissaminnut inissipput. Periarfissarsioqqipput Tisino assersuisarfimminni arsaq tuniorpaat. Qeqqanut. Qeqqani talerpiata tungaanut, tassa qeqqa qaangerpaa talerpiata tungaanut periarfissarsiorlutik. Kisianni qeqqanooriaraluartik sakkortunaarlugu iluatsinngilaat taamaalillutillu. Kalaallit assersuisarfimmi talerpiata tungaaniit arsamik aallartitsissapput kisianni aajuku immikkoortoq siulliup affaanut killikkatta arsartut tamarmik imertinneqalaassapput, tassa kiappallaaraangat taamatut immikkoortup ataatsip qeqqani unillatsialaarneqartarpoq minutsit ataaseq missaa arsartut tamarmik imeriartulaarniassammata. Aajukulu aamma takusinnaavugut Tisinermiut iluatsillugu oqaloqatigilaarput, aamma takusinnaanngikkaluarpagut kalaallit qularnanngilaq aajuku takusinnaavarput sungiusaasoq Morten Rudkjær takutitsivoq qanoq arsariaaseqarnissaanut, ukua immaqa arpatsitseriaanerit siukkanut. Qularnanngitsumik eqqaavai atorluarsinnaagaat uku sukkanertik kalaallit siukkaasa. Iluatsingajaveqattaraluarpoq immikkoortoq siulliup tassa aallartinnerani aamma qularnanngilaq takoqqittussaassavagut uani unamminermi. Aamma immaqa assersuinermi ukua arsat perluartarnissaat aamma eqqaanissaa qularnanngilaq. Aajuna arriillisillugu TCN-ermiut isertitaat takunngajaapparput. Tamarmik ataasaqaqqapput. Kalaallit siulliullutik isertitseqqaartuunikuupput taavalu TCN-u. Talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Arsarli anivoq. Tassa una TCN-u eqqaalaarsinnaavarput Schweizimiippoq. Kantonimik taaneqartarluni tassa nunap immikkoortuani. Taama atilik 358.000-inik inoqarpoq. Aajuku tunioraarput assersuisut akornanni, kalaallillu aamma inisseqqilluarput assersuillutik. Siumorneqartoq angumerineqarpoq, aningajaavittoq aana Søren Kreutzmann assersuilluavippoq. Arsarlu animmat taamaalillutik kalaallit arsaq aallartittussanngorlugu. Brian Rosing Kleist. Milu Jensen. Angutivik Gundel Collin. Siumut, kisianni iliminut tunisaqarnani arsaq TCN-imi mooliannut, mooliniittuannut apuuppoq. Aajukulu arsaq tuniorarlugu aallarteqqipput. Uterteqqillugu mooliniittumut. Talerpiata tungaanut tunniuteriarneqartoq Adam Eiler siulliuffigalugu John Louis Broberg qeqqanut. Iliminillu tunisaqanngitsoorluni TCN-u siullermik siumut tunniuteriarneqaraluartoq aamma kalaallit assersuisuanni siulliuffigineqarpoq, Brian Rosing Kleistillu arsaq siumut. Peeraa TCN-ermiut arsaq siulliuffigalugu tuniorateqqilereerpaat. Qassiullutik tunioraterujoorpaat. Kalaallinilli iluatsinneqarluni arsaq kisianni aamma qeqqani assut arsaq pilerngorpaat. Frispark. Uani baaneqeqqarpiaani tassa takusinnaavarput uani unammiffianni ualilaannguarami seqineq qutsimmat iluamik taqqaqanngillat arsartut, taamaattumik Kiappasittorujussuuvoq. Periarfissarsioqqilerpullu Tasiinermiut. Qeqqani qassiullu tunioraatereerpoq saamiata tungaanut, arpatassigaluarpoq kisianni iluatsinngitsumik. Tassuuna kalaallinut aamma unammillernartut iliorpasippaat una kiannera, tassami nunatsinni suli uuma kissannanilu aammalu arsaaffiit sivisuallaanngitsumik aputaaruteqqanikuullutik, taamaattumik amerlanerit illup iluani taamaallaat arsartarnikuupput, piffissaq annertooq aatsaat qanittumi silami arsalernikuullutik, taamaattumik tikinnerminni tasamunga sungiunniagassat ilagivaat taanna kianneralu aammalu unammiffiusup naqqa, tassa illup iluaninngaanniit allaanerummata ivikkani arsaq ingerlasarnera aammalu arsaq una immaqa sungiusimalernerunikuusaat futsali, tassa tammippiarnereertoq, unalu arsaq nalinginnaasoq aamma taanna sungiunniarnissaa uani unammisaqattaarnerni aamma immaqa sungiunniagassat ilaginikuuaat. Siumut periarfissarsiorput kalaallit, kisianni siulliuffigineqarluni, kisiannili aamma aajuku aporamik Niklas Johansen aammalu Tasiinermioq aajuku arsaq pilerngунnerani, taamaattumik aajuku ikiortaasut isipallapput. Taamatut niaqqukkut annertoqartillugu ingerlaannaq arsarneq unitsinneqartalernikuugami. Qujanartumik. Minutsit 32 ingerlareerput. Unammisut tamarmik Tisiinoq aammalu kalaallit ataaseqaqqapput. Aajuna arriillinnerani takuarput, kisianni målitaa ilanngutinngitsoorsimagamiku arriillinnerani Angutivik Kondel Kolinip niaqummillugu isertitaa aajuna. Qujanartumik iluatsissimavoq aajuna. Tassa inissilluarsimagami kalaallit tassani. Aajunalu aamma arriillillugu Tisiinermiut isertitaat aamma inissilluagaapasikkami målimiittumut tiguminaalluni sakkortullunilu. Qujanartumik aajukua annernikut Niklas Tustrup Johansen aammalu Tisiinermioq nikueqqipput. Neriussuugut annertunerusumik ajoqusersimassanngitsut. Arsap silaannarmiinnerani pilerngунnerani tamarmik niaqummeriaramikku imminnullu aportoorlutik. Aajuna arriillinnera takoqqipparput, John Louis Broberg torrallavillugu qeqqanuugaa. Angutivik Kondel Kolinip isertitaa. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareerneranni. Tassa uani Una unammineq ingerlareeriarpat aamma unnugu Italiami nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqanut nummer etsinngornikuusut finalertussaapput uani unammisaqattaarnermi. Ticino talerpiata tungaatigut siumut arpatassiipput kisiannili kalaallit assersuisuini siulliuffigineqarluni arsaq peerneqarpoq. Siumut saamiata tungaatigut kisiannili Ticinomiut anisimmassuk kalaallit saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit ilummut arsamik aallartitseqqissapput. Tassa minutsit qulit sinnilaarlugit amigaataapput immikkoortumi siullermi. Kalaallit isertitseqqaartuunikuupput. Kingornalu Ticino aamma isertitsinikuulluni taamaattumik unammisut naligiipput 1-1. Adam Eiler siumut. Ajunngivissumik John Louis Broberg tunuarneqaraluarpoq kisianni offsidersimavoq, tassa utaqqisimavoq. Sinaani dommeriusoq nappaavoq. Ingerlaannarlu Ticino arsamik aallartitseqqipput. Tassa Ticinormiut arsaq tigummineruaat annermilli assersuisut akornanni soorlu massakkut tunioraaterujoorlugu kalaallit assersuinissaminnut kinguarsimakannerlutik inisseqqagamik. Aamma malunnartumik taamaalillutik tassa arsaq tigugaangamikku uku sukkasuut siukkatik atorluarlugit saassusseriasaartarneq atorpasikkamikku. Ticino talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Arsarli Patrick Frederiksenimit asserneqarpoq. Aammalu taamaattumik Ticino saassussisarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorisussanngorlutik aajuku takusinnaavugut. Kalaallit inissilluaqqapput, Ticinormiullu takusinnaavugut piareersarput qeqqanoornissaminnut. Iliminut qaninnermut tunniullugu aatsaallu qeqqanoorlugu. Arsaq peerneqarpoq. Niklas Johansen. Kisianni Ticinokkut arsaq siulliuffigalugu aamma tuniorarpaat. Søren Kreutzmannilli siulliuffigalugu. Saamiata tungaatigut periarfissarsiorput uterteqqillugu. Qeqqanut utertippaat. Talerpiata tungaanut. Siumulaaq uterteqqillugu qeqqata tungaanut. Assersuisut. Aap, målimiittumillu tunniullugu. Tassuuna arsarfiat soorluuna 25 missaanik kiakkunartoq, taamaattumik aamma immikkoortut siulliup qeqqani unammisut arsartut unitsinneqalaarput imertinneqalaarlutillu kiattorujussuummat. Saamiata tungaanut tunniunneqarpoq qulaatigut. Aamma periarfissarsiorput. Kisianni aamma utaqqisimavoq, offside. Aamma periarfissarsioqqipput kalaallit talerpiata tungaatigut. Siumorneqaraluarpoq kisianni arsaq Ticinop målimiittuanut apuuppoq. Assut qujanartumik immaqa taama oqarsinnaavugut Ammaruminaatsippaat periarfissarsinissartik Tisiinermiut arsaq annertunerusumik tigummigaluarlugu kisianni kalaallit assersuilluarnerat kingunerisaanik ukua periarfissat chancit takkuttartut ikittuararsuupput. Aappaanili kalaallit sukkasuumik siumut ukua siukkatit sukkasuut atorlugit saassusseriataartarnerat ulorianarnerulluni neriussaagullu aamma unamminerup sinnerani taanna iluatsilluarlugu aamma kalaallit isertitseqqissinnaasut imaluunniit ukua soorlu isertitsisut qeqqanoorinerup kingorna uku angisuut siuartinnerisa assersuisut angisuut kingunerisaanik. Aamma periarfissarsioqqipput saamiata tungaatigut Ari Hermann siumut. Kisianni Tisiinut assersuisuinnaq siulliuffigineqarpoq. Adam Eiler. Saamiata tungaanut periarfissarsioqqilluni aamma. Suli iluatsingajalluinnarpaa taanna. Ari Hermann, ala. Siulliup immaqa iserteriarsimasuuniuk periarfissaq annerusimassagaluarpoq. Aakkuli Tisiinermiut arsaq siulliuffigalugu tigooqqippaat aammalu kalaallit uterlutik assersuinissaminnut inissereernikuupput. Talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Aamma kalaallit assersuisuanni arsaq siulliuffigineqarluni anisinneqarluni. Minutsit arlaqarunnaarput immaqa tallimat immikkoortumi siullermi. Una unillatsiarnerat aamma ilanngunneqartussaagami umunnginnermi iserteriarneqaraluarpoq, asserneqarlutilli aamma periarfissarsioqqipput Tisiinu, kisianni asserneqarput peerneqarlunilu arsaq maannakkut. Tassa una unammisaqattaarneq CONIFA, tassa nunat peqataanngitsut nunarsuarmi Europamilu arsaattartut kattuffiisa, kattuffianni nunat immikkoortut assigiinngitsut, taavalu aamma kalaallit tamaallutik uani marlunngormamiik unammisaqattaarnerat ullumikkut naggataarneqarpoq. Tisiinu målimiittuanniit arsaq tunniunneqarpoq saamiata tungaanut, saamiata tungaanilu siumut tunniunneqaraluartoq iluatsinngitsoorluni arsaq anivoq, tamaallutillu sinaaninngaanniit arsamik aallartitsipput kalaallit assersuisui, tamatumuuna nummer 6, Miilu Jensen. Talerpiata tungaanut Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann siumut. Kisianni Ari Hermann utaqqisimavoq, taamaallunilu frispark. Aajuna dommeriminngaanniit Ari Hermann oqarfigineqarpoq arsaq piissanngikkaa siggaarnikuummat. Pissanganarpoq muminnermi qanoq kalaallit allanngoriassanersut imaluunniit una ingerlatartik. Periarfissarujussuarmik pissarsingajalluinnaraluarput Tisiinermiut. Målilli uniorpaat. Una assersuineq eqqarsaatigalugu inissisimanerat ajorpasinngitsoorujussuuvoq, taamaallaat taanna isertitsineranni immaqa arsamik tigumminnittoq isertitsisorlu assersorluarnerunissaa amigaataalaaginnarpoq, sinnerani assersuinerat ajunngivippoq, tamatullu siumut kontrani taasartagaanni saassusseriataartarnerit periarfissaasarlutik. Arsaq anivoq. TCN-ermiullu saassussisarfimmi samiatungaaniit ilummut maleruagassanngorput arsamik. Aamma tunniunneqarpoq qeqqata tungaanut. Siulliuffigineqarporlu. René Eriksen Petersen. John Louis Broberg. Angutivik Gundel Kolding. Adam Eiler siumut. Siulliuffigineqarluni animmat maannakkut kalaallit saassussisarfimmi samiatungaaninngaanniit arsamik aallartitsilerput. Indkast. Arsaaffiat assut pitsaarpasippoq ivikkat takivallaarnatik. Unammiffiallu maniptorujussuarpasilluni. Periarfissarsiorpoq samiatungaani René Eriksen Petersen aamma qaangiilluarpoq qeqqanut. Ala iluatsinngilluinnarpaallu qeqqanoorinertik. Periarfissarujussuaq pissarsiarinngippassikkaluarpaat. Samiatungaanut Tisino. Qeqqata tungaanut aamma siumut tunniuteqarpoq kisianni attorsimavaa unitsinniarnerani, taamaattumik kalaallit frisparkerput aajuku. Talerpiata tungaanut Patrick Frederiksenip qeqqanut. Aamma siumut. Ala periarfissaq annertoorujussuaq pissarsigaluarpaat målimiittuatali siumut. Sassapallannermini arsaq tiguaa. Kanna annertoqarsimammat arsarneq unitsikkallarneqarpoq. Soorluuna arpalernerminni immaqa niaqoritigut eqqartoorsimagaa. Adam Eiler. Frispark kalaallinut. Adamip siumut talerpiata tungaanut aap. Ajunngivissumik John Louis Broberg. John Louis qeqqanoorpaa. Ala aamma ajunngivissumik tuniorput kalaallit. Adam Eiler. Niklas Johansen, aap, qeqqanut kisianni peerneqarpoq. Qeqqanoq qeqqinneqarlunilu. Taamaalilluni tassa minutsinik pingasunik ilalaareerluni immikkoortoq siulleq naammassivoq. Kalaallit ataaseraqqapput aammalu Tisino aamma ataaseraqqallutik minutsit 15-it muminnerminni holdit ukua tamarmik eqqartugassaaleqerpasinngillat, taamaattumik pissanganarpoq qanorpiaq immikkoortup aappaa isikkoqassanersoq. Tassa kalaallit uamanni immikkoortumi siullermi utersimaarnerullutik, utaqqimaarnerullutik inissisimanikuupput, takussavarput immikkoortup aappaanut allannguissanersut. Taannalu immikkoortup aappaa aallartileriarpat minutsit 15-it qaangiuppata aamma maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Tassa uani 0-0-imik allaqqagaluarpoq kisianni tassa tamarmik ataaseraqqapput, kalaallini Angutivik Gundel Kolding niaqquminik isertitsisuunikuuvoq. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareerneranni. Kingornalu tassa Kanton Ticino aamma ataaseqarnikuullutik immikkoortup aappaa aallarteqqileriarpat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput.